Dom Virgílio hateten, Eukaristia maka hanesan memória Kristu nia terus no paun moris. Selebrasaun Misa Kinta-feira Santa ne'ebé realiza iha Igreja Katedrál Dili, prezide husi Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB. Iha Eukaristia Santa ne'e, Dom Virgílio hateten, Kinta-feira Santa hanesan momentu oportunu ida atu hanoin hikas Jesus nia terus, tanba iha loron ne'e mak Jesus harii Eukaristia. Molok tama ba iha festa Páskua, ita hahú ita-nia Triduum. Tan ne'e liturjia ohin ninian fó hanoin mai ita buat tolu ne'ebé importante. Eukaristia, ministériu saserdotál, amu lulik, no amor fraterno, domin, komuñaun, komunidade ne'ebé hamriik metin iha Kristu. Entaun, Eukaristia mak memória Kristu nia terus, mate, resurreisaun, no ninia fila hikas mai. Entaun, kuandu ita selebra misa, ita hanoin nafatin ida-ne'e. Jesus nia terus, Jesus nia mate, no Jesus ninia fila hikas mai. Ida-ne'e mak ita bele dehan bankete ba ita komunidade sarani. Iha ne'ebé ita domingu-domingu ka balun loroloron ita halibur. Halibur ita hamutuk. Hanesan Jesus rasik dehan, halo ida-ne'e hodi hanoin ha'u. Entaun ida-ne'e ita bele dehan katak mandatu ida ne'ebé Jesus husik hela mai ita, atu ita halo hodi hanoin nia. Chamamentu ida ne'ebé ita dehan kontinua, la'ós halo dala ida no hotu ona. Bolu ida ne'ebé kontinua bolu ita sarani ida-idak atu halibur. Dezde inísiu tinan 2000 liubá to'o ohin, kontinua bolu atu sarani sira kontinua halibur hamutuk, halibur iha nia naran. Iha misa kalan ne'e mós, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva, SDB, fase mós apóstolu sira-nia ain, hodi hanoin hikas Jesus wainhira fase ninia apóstolu sira-nia ain iha han kalan ikus nian, hodi harii Eukaristia molok nia mate. Tuir observasaun GMN, iha Igreja Katedrál Dili, misa hahú husi tuku 4 loraik no remata iha tuku 6 ho balu. Selebrasaun misa iha fatin Igreja Katedrál Dili la'o ho hakmatek, no hetan mós seguransa husi PNTL, KPK, no grupu kategoriál sira husi igreja. Ekipa kobertura, GMN.